Աստուծոյ խօսքը բոլորիս համար շինարար եւ կեանք տուող մէկ ճշմարտութիւն մըն է։ Աստուծոյ խօսքը մնայուն է եւ ապրող է։ Անոր համար, երբ որ դուն Աստուծոյ խօսքը կը սերտես, կը կարդաս, կեանք կը մտնէ քու մէջդ, շարժում մը կու գայ քու մէջդ։ Շատ շնորհակալ ենք Մարիանային, որ իր վկայութիւնը տուաւ, եւ այսօր շատ մը երիտասարդներէն կը սպասուի, որ մանաւանդ անոնք, որոնք Յիսուսի եկած են, վկայեն, թէ ինչ ըրաւ Յիսուս իրենց կեանքին մէջ։ Ան որ կը փափաքի վկայել, մենք ունինք Facebook եւ YouTube։ Թող դիմէ, թող գրէ, ըսելով, որ ես կ'ուզեմ վկայել Յիսուսը։ Յիսուս ըսաւ. «Ան որ զիս կը վկայէ եւ կը դաւանի մարդոց առջեւ, ես ալ զանիկա պիտի վկայեմ եւ պիտի դաւանիմ իմ Հօրս եւ հրեշտակներուն առջեւ»։ Առիթը մեզի է, սիրելիներ։ Անոնք, որոնք կ'ուզեն վկայել, թող գրեն, եւ մենք պաշտամունք ունինք Սուրբ Կարապետ եկեղեցւոյ մէջ Հոլիվուտի չորեքշաբթի օրերը ժամը 7:30-ին։ Երկու շաբաթ առաջ երիտասարդ Անթոնին վկայեց, եւ շատեր մտիկ ըրին եւ օրհնուեցան։ Հիմա կարգը այն է, որ պիտի յիշենք այն աղօթքները, որոնք խնդրած են մեզմէ։ Աւստրալիայէն աղօթք խնդրողներ կան, Սուրիայէն կան, Լենան, Մարալը, միշտ կը յիշենք ասի։ Դանիէլին համար աղօթենք, պզտիկ Դանիէլիկին համար ալ աղօթենք, եւ անոնք, որոնք ըսին, աղօթեցինք, եւ անոնք, որոնք ունին, թող բարեհաճին ըսել, եւ մենք միասնաբար պիտի աղօթենք եւ Տէրոջը տանինք։ Եւ անոնք, որոնք ունին նիւթեր, թող յիշեն մեզի, ըլլայ YouTube-ի մէջ, ըլլայ Facebook-ի մէջ։ Վերջին մէկը, որ յիշած է, մայր մը յիշած է, կ'ըսէ. Պարզ խնդրանք մըն է, եւ մենք այս խնդրանքը Յիսուսի կը տանինք։ Ձրի բուժում մըն է ասի Տէրոջմէն, բայց հաւատքով է, հաւատքն է բանալին մեր խնդրանքներուն։ So, մայր մը այսպէս կ'ըսէ. Հիմա պիտի կարդամ, պէտք է որ ճանչնայ։ Կ'ըսէ. «Աղօթք կը խնդրեմ իմ երեխաներիս համար, Արմինէի եւ Արտակի»։ Ինչ նիւթ է, ինչի համար է, յաջողութեան համար է, բժշկութեան համար է, մենք Յիսուսի անունով Տէրոջը կը դիմենք, որպէսզի Յիսուս իր ձեռքը երկարէ եւ պէտք եղածը ընէ։ Մեզի ինչ որ կը պատկանի, մենք Յիսուսի դիմենք։ Աստուծոյ, կենդանի Աստուծոյին դիմենք։ Եւ դիմած ենք, եւ շատ պատասխաններ առած ենք, եւ շարունակ կ'առնենք պատասխանները, եւ ըլլայ բժշկութիւն, ըլլայ յաջողութիւն, ըլլայ վտանգէ ազատագրութիւն։ Տէրոջը կը պատկանի։ Մենք միայն Տէրոջը պիտի դիմենք։ So, նորէն կ'ըսեմ, ան որ ունի խնդրանքներ, թող դիմեն մեզի։ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցասիրաց Եղբայրակցութեան Facebook-ին կամ թէ YouTube-ի մէջ։ Ամէն։ Այսօրուայ մեր նիւթն է, սիրելիներ, պիտի ըլլայ եկող կիրակի մեր եկեղեցին ո՞ր մէկ նիւթն է, որ պիտի տօնէ Մեծ պահոց շրջանի։ Անցեալ շաբաթ ի՞նչ էր։ Գալստեան էր։ Եկող կիրակի ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Ծաղկազարդ։ Յիսուս Քրիստոսի յաղթական մուտքը Երուսաղէմ։ Ասի պիտի ըլլայ մեր նիւթը, կարճ եւ ամփոփ պիտի խօսինք։ Յիսուս որոշեց վերջին անգամ մուտք գործել Երուսաղէմի մէջ։ Երուսաղէմի մէջ Յիսուսի վերջին շաբաթն էր։ Այլեւս իրեն պիտի տեսնէին եւ ինքը պիտի տեսնէր, ուրախ պիտի ըլլար մարդոց հետ Երուսաղէմի մէջ վերջին շաբաթը։ Եկող շաբաթ պիտի ըլլար իր իրեն սպառնալիք մատնութիւնը, դատողութիւնը, իրեն պիտի դատէին, պիտի չարչարէին զինքը, պիտի անպատուէին, պիտի խաչէին, պիտի մեռցնէին, պիտի թաղէին։ Այս դէպքերը Յիսուսի աչքերուն առջեւ կու գար։ Գիտէք, երբ որ դուն ուրախութեան մէջ ես, երբ որ կը մտածես, որ իրապէս գալիքին մէջ այլեւս պիտի չի ունենաս այդ ուրախութիւնը մարդոց հետ, քեզի համար տխուր կ'ըլլայ։ Մանաւանդ երբ որ դուն պիտի տեսնես մարդոց, որ վերջին անգամ պիտի տեսնես։ Այն մարդոց, որ դուն կը սիրես, այն մարդոց, որ, ինչպէս որ կ'ըսեն, էմէկ ունիս մարդոց վրայ, աշխատանք ունիս, բայց երբ որ կը տեսնես, որ կը մտածես, որ վերջին անգամ պիտի տեսնես, վերջին անգամ պիտի վայելես, Յիսուս այս ապրումներու մէջ էր բոլոր։ Այլեւս պիտի զոհուէր։ Իր ամէն ծրագիրը, փրկութեան ծրագիրը Յիսուս կատարած էր։ Եւ հիմա կ'ուզեմ Աստուծոյ խօսքէն կարդալ Մատթէոս 21, 1-էն մինչեւ 11 եւ խորհուրդներ վերցնել այստէն արագօրէն։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մատթէոս, Աւետարանը Մատթէոսի 21-րդ գլուխ, 1-էն 11, այսպէս կ'ըսէ։ Երբ Երուսաղէմին մօտեցան ու եկան Բեթփագէ, դէպի Ձիթենեաց լեռը, այն ատեն Յիսուս իր աշակերտներէն երկուքը ղրկեց։ Եւ ըսաւ անոնց. «Գացէք այդ ձեր դիմացի գիւղը, եւ հոն պիտի գտնէք կապուած էշ մը ու անոր հետ աւանակ մը, արձակեցէք զանոնք ու ինծի բերէք։ Եթէ մէկը ձեզի բան մը ըսէ, ըսէք թէ Տէրոջ պէտք են, եւ շուտ մը զանոնք պիտի ղրկէ»։ Յիսուս ինչ որ կ'ընէր, ինչ գործ որ կ'ընէր, հրաշագործութիւն, խօսք, կամ թէ բժշկութիւն, կամ ինչ որոշում որ կ'առնէր, իր քարտէսը մարգարէութիւնն էր։ Ինչ որ մարգարէութիւն եղած էր Յիսուսի, այդ քարտէսէն կ'անցնէր։ Ինչ որ հիմա կ'ըսէր, մարգարէութիւն եղած էր։ Հասարակ բան մը մարգարէութիւն եղած էր։ Աս էր տարբերութիւնը փրկիչներու։ Հրէաստանի մէջ շատ փրկիչներ ելած են։ 40 հատէն աւելի փրկիչներ ելած են Յիսուսէ առաջ եւ Յիսուսէ վերջ։ Բայց ամէնն ալ վերջացեր են։ Ամէնն ալ իրենց որոշումով, իրենց ծրագիրով ելած են եւ աւարտած վերջացեր են առանց ծրագիր մը ստուգուելու, առանց բան մը կատարուելու։ Մէկը իրեն չի ազատագրեց։ Բայց Յիսուսին ճշմարիտ եւ ստուգ ըլլալը քարտէսը մարգարէութիւնն է։ Իր մասին հին ուխտէն եւ նոր ուխտին մէջը մարգարէութիւններ կայ, եւ Յիսուս անոնցմով քալեց։ Օրինակ, հիմա պիտի շարունակեմ, կ'ըսէ. «Այս ամէն բաները եղան, որպէսզի կատարուի մարգարէին խօսքը, որ կ'ըսէ. "Ըսէք Սիոնի աղջկան, ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ հեզ ու իշու վրայ հեծած, եւ իշու ձագի վրայ"։ Աշակերտները գացին եւ ինչպէս Յիսուս իրենց պատուիրեր էր, ըրին։ Կը տեսնէք, էշով պիտի մտնէր, ոչ թէ ձիով, հոս տարբերութիւն կայ։ Յիսուսի մուտքը որպէս հոգեւոր թագաւոր էր, որպէս հոգեւոր առաջնորդ էր, որպէս փրկիչ անձնաւորութիւն մըն էր, ոչ որպէս զօրավար մը, ոչ որպէս զէնք վերցնող մը, ոչ որպէս զօրքը իր ետեւէն եկող մը, ոչ։ Յիսուսի խոնարհութիւն, թէեւ ինքը Աստուած էր, ուզած ատենը գունդ մը, գունդեր, հրեշտակներ կրնային գալ, բայց տեսէք, որ որչափ խոնարհ կերպով Յիսուս ուզեց մարդոց մէջ մտնել, հռչակուելու համար, որ ինքը թագաւոր էր, հաւատքի թագաւոր էր։ Եւ հետաքրքրական նիւթ մը կար, որու որ ղրկեց, որ աւանակը անոնց քովէն առնեն, չէին գիտեր։ Մեկնիչներ կ'ըսեն, որ գաղտնի աշակերտ մըն էր անի, որ Յիսուս կը ճանչնար։ Եւ միայն ըսէք, որ ըսաւ, Տէրը ըսաւ, that's it։ Տէրը կ'ուզէ կոր։ Եւ վերջացաւ, անիկա արդէն անդրադարձաւ, եւ տուաւ։ Գաղտնի ծառաներ շատ կային։ Մանաւանդ փարիսեցիներէն, մանաւանդ անոնք, որոնք կղերական էին, շատ աշակերտներ կային, որ հաւատացեր էին Յիսուսի։ Որպէս օրինակ, Նիկոդեմոս գաղտնի օրէնսդիր մըն էր, կամ թէ վարդապետ մըն էր, գաղտնի էր։ Յիսուս գիտէր, կը ճանչնար։ Կը շարունակէ եւ կ'ըսէ. Յիսուս իրենց պատուիրեր, ինչ որ պատուիրեց, ըրին։ 8-րդին մէջ կ'ըսէ. ժողովուրդէն շատեր, երբ որ այլեւս մտան Երուսաղէմ, շատեր իրենց հանդերձները ճամբուն վրայ փռեցին եւ ուրիշներ ծառերէն ճիւղեր կտրեցին ու ճամբուն վրայ կը տարածէին։ Հիմա ասոնք բոլորը որ ըրաւ Յիսուս, հաւատարմօրէն ըրաւ։ Խոնարհօրէն եւ հաւատարմօրէն ըրաւ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ ինքը իսկական Յիսուս փրկիչ էր, իսկական Աստուած էր, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Եւ գիտէր եւ կը տեսնէր, որ ինչ դաժան վիճակներ կը սպասէր իրեն։ Բայց մենք կը կարդանք, ուրեմն, Փիլիպպոս 2, 2-րդ գլխուն մէջ այս գեղեցիկ գրութիւնը, 6-րդ համար, Փիլիպպոս 2 եւ 6, 6-րդ համար կ'ըսէ, որ Աստուծոյ կերպարանքը ունենալով յափշտակութիւն մը չսեպեց Աստուծոյ հաւասար ըլլալը։ Այսի Աստուած էր եւ ժողովուրդին մէջ կը մտնէր։ Ինչեր չըրին իրեն, բայց ի՞նչ ըրաւ Յիսուս։ Խոնարհաբար իր ծառայութիւնը կատարեց։ Նայեցէք, հապա անձը ունայնացուց, ծառայի կերպարանք առնելով, մարդոց նման ըլլալով եւ մարդու կերպարանքովը ինքզինքը խոնարհեցուց։ Ասի անկարելի բան մըն է, որ Աստուած խոնարհի մարդու նման, բայց Յիսուս ըրաւ։ Մինչեւ իսկ մեռնելու յօժարեցաւ ու այն ալ խաչի մահուամբ։ Այս բոլոր ծրագիրը Յիսուս արդէն գրեթէ վերջացուցած էր։ Մէկ շաբաթ առաջ Երուսաղէմի մէջ մտաւ եւ ժողովուրդը կը ճանչնային իրեն։ Ժողովուրդի մէջ կային երկու խաւ մարդիկ, երկու տեսակէտ մարդիկ, որոնք սկսան հռչակել Յիսուսի թագաւոր ըլլալը։ Նայեցէք ինչ ըսաւ։ Ժողովուրդը առջեւէն ու ետեւէն կ'երթար, կ'աղաղակէին ու կ'ըսէին. «Ովսաննա, որդի Դաւթի, օրհնեալ է ան, որ Տէրոջը անունով կու գայ, Ովսաննա ի բարձունս»։ Ովսաննա ի՞նչ ըսել է, ո՞վ գիտէ։ Ովսաննա կը նշանակէ փրկէ մեզ։ Փրկէ մեզ։ So, մէկ մասը փրկէ մեզ կ'ըսէին իրենց մեղքերէն, իրենց մեղսալից վիճակէն, իրենց հոգեւոր անկումէն կ'ուզէին ելլել եւ ետ Աստուծոյ հետ քալել։ Բայց մէկ մասը կային, որ political փրկէ մեզ կ'ըսէին, մեզի ազատագրէ հռոմէական կայսրութենէն, ասի ըսել կ'ուզէին։ Եւ այսօր նոյնն է։ Այսօր մարդիկ կան, որ կ'ուզեն ամէն գնով իրենց քաղաքը ազատագրուի political, քաղաքական գետնի վրայ, եւ իրենց financial վիճակը, ֆինանսական վիճակը ազատագրուի, իրենք լաւ ունեւոր ըլլան, փրկէ մեզ աս վիճակէն, բայց մարդիկ կան, որ Տէր, փրկէ ինծի, կ'ըսէ, իմ մեղսալից կեանքէս։ Եւ Յիսուս ամէնը կը դիտէ, ամէնուն ալ կը տեսնէ Յիսուս։ Ամէնը կը նշմարէ Յիսուս։ Յիսուսի աչքէն բան մը չի պահուիր։ Բայց շատ գեղեցիկ դէպք մը պատահեցաւ, երբ Յիսուս Երուսաղէմը մտաւ։ 10-րդ համարի մէջ կ'ըսէ, երբ անիկա Երուսաղէմ մտաւ, այսինքն Յիսուսը, իր աշակերտներով, բոլոր քաղաքը շարժեցաւ ու ըսաւ. «Ո՞վ է աս»։ Շատեր ըսին. «Ասիկա Յիսուս մարգարէն է Գալիլիայի Նազարէթէն»։ Երբ որ թոյլ տաս, որ Յիսուս քու կեանքիդ մէջ մտնէ, անկեղծօրէն քու կեանքիդ մէջ շարժումներ կ'ըլլան։ Քու կեանքիդ շարժումները հրաշալի կ'ըլլան։ Քու կեանքիդ ճակատագիրը կը շարժի։ Քու կեանքիդ ապագան կը սկսի ուրիշ ապագայի մը փոխուիլ, ինչ որ իմ կեանքիս մէջ եղաւ։ Ես որ մահուան աստիճանի վիրաւորուած էի, Աստուած ինծի փոխեց, ետ կեանքի վերածեց եւ ընտանիք մը տուաւ, որովհետեւ Յիսուսը ընդունած էի։ So, երբ որ դուն թոյլ կու տաս ճշմարտապէս, ոչ թէ անունով քրիստոնեայ եմ կ'ըսես եւ կը տեսնես, որ քու կեանքիդ մէջ բան մը չի պատահիր, բան մը չի կատարուիր քու կեանքիդ մէջ, նոյնիսկ կ'աղօթես եւ կը տեսնես, որ բան մը չկայ, կ'ըսես. «Այս է մը Յիսուսը, այս է մը Աստուածը, որ ինծի պիտի ազատէ»։ Թէեւ Աստուած ամէն օր քեզի կեանք կու տայ կոր, բայց չես զգար, չես նշմարեր քու կեանքիդ մէջ մեծ շարժումներ։ Ինչպէս որ Երուսաղէմը շարժաւ, այն աստիճան որ ըսին. «Ո՞վ է աս»։ Դուն ալ երբ որ քու կեանքիդ մէջ շարժում կը տեսնես, կ'ըսես. «Ուրտեղէ՞ն է աս շարժումը։ Ինչպէ՞ս իմ կեանքիս մէջ շարժումներ եղաւ»։ Կը գիտակցիս, որ Յիսուս Քրիստոսն է քու կեանքիդ մէջ։ Այսօր, սիրելիներ, մեր կեանքի դիւանագիտական կէտը այն է, որ չփախցնենք մենք Յիսուսին։ Քանի որ այս Յիսուսը, որ խոնարհաբար էշով մտաւ, քիչ մը խնդալիք է, բայց Յիսուս խոնարհաբար մտաւ, բայց գալիքին մէջը պատերազմական ձիով պիտի մտնէ։ Ինչու համար։ Իսկական պատերազմ պիտի ընէ։ Այս անգամ պիտի մտնէ իսկական Տէր տէրանց եւ Թագաւոր թագաւորանց։ Նայեցէք, Յայտնութիւն Յովհաննուն ինչ կ'ըսէ։ Յայտնութիւն 19, 11-էն 16 այսպէս կ'ըսէ։ Յովհաննէս առաքեալ կ'ըսէ. «Տեսայ երկինքը բացուած եւ ճերմակ ձի մը, անոր վրայ հեծնողը Հաւատարիմ ու Ճշմարիտ կը կոչուի։ Արդարութեամբ դատաստան կը տեսնէ ու կը պատերազմի»։ Այս Յիսուսը գալիքին մէջ պիտի գայ պատերազմելու։ Որո՞ւ հետ։ Անոր աչքերը կրակի բոցի պէս էին, անոր գլխուն վրայ շատ թագեր կային ու գրուած անուն մը ունէր, որ մէկը չգիտէր, բայց միայն ինք։ Արիւնով ներկուած հանդերձ մը հագեր էր, անոր անունը Բանն Աստուծոյ էր։ Երկնքի մէջ եղող զօրքերը անոր ետեւէն կ'երթային, ճերմակ ձիերով, ճերմակ ու մաքուր բեհեզներ հագած։ Անոր բերնէն երկաթէ գաւազանով սրած սուր մը կ'ելլէր, որպէսզի անով ազգերը զարնէ։ Պիտի զարնէ այն ազգերը, որոնք իրեն առջեւ մեղքով կեանք ունեցան, իրեն մերժեցին Յիսուսին, իրեն ամօթալի կեցուածքներ ունեցան Յիսուսի հանդէպ, ոտնակոխ ըրին Յիսուսը, Յիսուսի զոհողութիւնը չէզոք նկատեցին։ Յիսուս հաշիւ պիտի պահանջէ անոնցմէ։ Սկիզբը Յիսուս խոնարհաբար եկաւ, պարզապէս որպէս փրկիչ, բայց այս անգամ պիտի գայ որպէս Տէր տէրանց եւ Թագաւոր թագաւորաց, պիտի դատէ ժողովուրդը։ Հարցումը քեզի է, սիրելիս։ Պատրա՞ստ ես այդ Յիսուսի գալստեան։ Եթէ Յիսուսը ընդունած ես եւ իրեն հաւատարիմ զաւակն ես, քեզի համար թող ըլլայ ուրախութիւն մը, երջանիկ յոյս մը, որ մօտ ատենէն պիտի ըլլայ։ Յիսուսի գալուստը շատ մօտեցաւ, սիրելիներ։ Ի՞նչ կը սպասէ մեզի, եթէ չենք ընդունած, յետաձգենք Յիսուսի փրկութիւնը։ Քիչ մը տարիքս առնեմ, քիչ մը վայելեմ, վերջը Յիսուսի գամ։ Քիչ մը մեղքեր ունիմ, թեթեւնայ, թող թեթեւնայ մեղքերը, վերջը Յիսուս։ Մի մտածեր ասոնք։ Դուն Յիսուսի եկուր, մտածէ քու գալիքդ, քու ապագադ ո՞ւր պիտի անցնես։ Քու յաւիտենականութիւնդ ո՞ւր պիտի անցնես։ Յաւիտենական դժոխքի մէջ, ոչ թէ յաւիտենական կեանքի մէջ։ Թող Տէրը տայ որ, սիրելիներ, այս Մեծ Պահոց շրջանը մեզի համար ըլլայ փրկութեան, ապաշխարութեան, խոնարհութեան շրջան մը, որպէսզի Սուրբ Յարութեան, Սուրբ Զատկին մենք փրկուած ըլլանք, գանք եւ հաղորդութիւն առնենք եւ հաշտ ըլլանք Աստուծոյ հետ, որովհետեւ երբ որ դուն Աստուծոյ հետ հաշտ ես, ըսել է թէ դուն Յիսուսը ընդունած ես, Յիսուս ասոր համար եկաւ, որպէսզի հաշտեցնէ Հայրը եւ մարդը, որ անկում ունեցած էր։ Թող Յիսուս Քրիստոսի ներկայութիւնը եւ առաջնորդութիւնը մեզի հետ ըլլայ, յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։